Moni ndine Jack. Nde ulendo uno tukupita kumene sitinapiteko ku Congo, Democratic Republic of Congo. Kuchitika zinthu zambiri. Ku Congo kunamba kupangika zinthu kale. History ya ku Congo ndiyo satha. Ndiyo funika kuyambirira pachiyambi, koma panopo sizitheka kuziyambirira pachiyambi. Tingokamba zomwe zikuchitika pakali panopo. Kuli pali nkhani imene ikuchitika, ndine kuti pali nkhani ziwiri, koma anthu akuzichita confuse nkhani ziwirizo. Nde ndalandira kwambiri mu mailbox kuti kukuchitika chani ku Congo. Nde iyi mukhozotenga chakumwa tenticheze. Ku Congo ndi imodzi mwa maiko olemera kwambiri ku Africa. Ndi olemera mu njira ya ma minerals. Ali ndi ma minerals ngati cobalt ndi tantalum, komanso kuli ma diamonds kwambiri. Yedi tantalum yo amagwiritsa ntchito kupangira magetsi, pamene cobalt yo mabatire chani zinthu zonena kuti zimagwiritsidwa ntchito pa dziko lapansi. Ndi number 1 producer. Pena zimakhala zifukwa zomwe dziko limakhalira ndi nkhondo, nanga si anthu ambiri kapena nditi maiko ambiri maso amakhala pa zinthu zitizo zomwezo. Nde Congo history yake ndi ya nkhondo. Nthawi zonse kumakhala kuli mpungwepungwe, nthawi zonse kumakhala kuli nkhondo. Nde pakali panopo ku DRC kuli nkhondo pakali pa DRC ndi Rwanda, akhala kumenyana ndithu. Koma nthawi zonse mumakhala kuti mkatikati mwa dziko lawo muli mpungwepungwe. Ndi zomwe zapangika recently nzonena kuti kuli gulu lina lake, gang ya mkatikati ya anyamata oyambira zaka 17 mpaka na kufika zaka 35. Ndi ambiri ndikhuzona kuti ndi gulu la anthu achifwamba kapena anthu ndiokuba ndi achifwamba zonse kuphatikiza. Ndi ambiri kwambiri amachula kuti akuluna ndonena kuti amayenda ndi zikwanje, akapezana ndi munthu amamukhapa ndi kumbera chilichonse chomwe ali, pena amupha adzipita. Ndizonena kuti ndi otchuka makamaka ku mzinda wa Kinshasa ku Congo. Zonena kuti zinafika point yoti mzinda wonse umakhala onjenjemera wamantha kuti akuluna. Atika mafika 7 koloko usiku aliyense wazitsekera, aliyense kwawo kuopa kuti ukangochita mdima ukangopezeka munsewu akutani akuchita chifwamba. Pena pamene anthu akapeza kuti palibepo munsewu amakaphwanya m'manyumba mwa anthu, akaphamo anthu m'manyumbamo, azimayi kuwapanga ziwembu, atsikana kuwapanga ziwembu zosakhala bwino. Ende kuti zimapangika kwambiri mpaka na mzinda wonse dziko lokumadziwa kunena kuti koma kuli akuluna, ndipo akuluna amapha. Wapeza kuti anthu adzuka mamaucha kuti aende, angopeza munthu okhapa ali pansewu waphedwa. Aliyense amachita kuti ndi akuluna. Edi saini yake imakhala kukhapidwa ndi zikwanjeko. Nde zinazonena kuti zinafika poyipa ponena kuti government inayamba kukambirana kuti tsono dziko lili pa nkhondo kale ndi Rwanda, tizikhalanso ndi mantha momwe tizikhala kumapanga mapulani kuti tipanga bwanji dziko litili konza bwanji anawa akutivulaza, anyamatawa akutivulaza. Nde akhala akupereka ma warning kuti izizi zithe mapeto ake tipanga act. Nde zinthu zase zimasiyayi mpaka na January kwaphedwa director wa ku TV station onena kuti anachedwa kuntchito, akuchoka umeneko akuthamanga kuti apite kunyumba wangu pangaso kumene ukwati, ampeza wakhapidwa zinthu ngati zimenezozo. Nde amapezeka kuti boma linapanga decide ndi Minister of Justice kunena kuti teni tithane nawo atani akuluna. Nde anapanga kuti operation ndodo yogwira akuluna. Agwira anthu okwana 780 azenga milandu, akhala kwazenga milandu yake inali public chifukwa anthu anafika poyamba kupanga ma protest kuti sitingamakhale ndi mantha chonchi yayi, dziko lathu laonongeka ifa ya anthuwa, boma lipangepo kanthu. Nde anthu anachita kupita makaonerera public chimlandu chochita kukhala panja matenti, anyamata onsewa kumazengedwa milandu. Anayikaso pa TV ku Congo aliyense amaonera nawo. Nde anyamata ena amene anali achichepere ena alandira zigamulo zoti akhala ndi ma life in prison, ena apezeka kuti alandira ma death sentence. Nde ku Congo nkunena kuti kale kunali death sentence anayiletsa mu 1981, koma fwaja zochitika zochuluka anayibwezeresaso mu 2006, koma kuchokera 2006 analasana. Nde apapa analengeza cha mu March 2024 kunena kuti
ayambiranso kupanga mass executions kuti ayambano kupha anthu amene analandira zigamulo chifukwa zigamulo zamapereka after kuibwezeresa death sentence koma samawapha anthuwo. Koma after nkhani ya akulu nayi anangonena kuti tikuyambaso kutani tiyambaso kupanga ma death sentence nde apezeka kuti anthu ena magulu lama akulu nawo depending on milandu yomwe amazengedwa ena kuti apha anthu zifwamba zoyipa zija uvula za anthu ena amaba ena analandira ma death sentence ndi anali achinyamata ambiri amene analandira ma death sentence nde sanadikire ma death sentence waperekedwa December yomwe 2024. Minister of Justice wanena kuti sikuti tikupanga plan kuti tikukusungani takupasani ma death sentence kuti tikupheni ndipo tikuphani dini. Neni ma video amene akuzungulira pa TikTok aja oti anyamata onena kuti ndi ma prisoners apasidwa ma death sentence minister uja akutulukira kumadza wayankhula ata amawauza onena kuti takhala tikupanga nioni kuti musiye kusoyesa anthu mtendere ndi kuzuza anthu sumumamva tinakuwuzani kuti mukapitiriza tikuphani sumunamve ulendo ono takugwirani ndipo tikutani dini tikuphani. Nde December 2024 anatenga anthu 102 anakweza ndege anapita nawo ku ndende yopsa kwambiri akuiti Engonga ku Engonga anapitisa kumeneko akuti awapha onse 102. Nde wiki yoyambirira ya January 2025 anyamula ena 70 awapitisaso kutiko ku Engongako 70 wa maripoti sakudziwika kunena kuti awapha kapena ayi koma amene akudziwika kuti awapha ndithu ndi 102 aja nenda anyamata amaoneka akulira akuchonderera kuti akhululukidwe atani koma nkhani yake ndi imeneyo. Nde ili ndi mixed reaction. Amnesty International analowererapo kuti ayi izizi mupange abolish death sentences opha anthu zindi zoyipa chanjani pamene anthu aku Congo ainoake ma citizen yawo ambiri akunena kuti no tiyambe kumakhala ndi ufulu tumakanika kutuluka nyumba kuopa kunena kuti anyamata watipha. Nde aboma akunena kuti ichi chikhale chitsanzo kwa wina aliyense amene atafune kupanga zomwezo kunena kuti mukayambaso tizikuphani choncho. Nde nkhani yake ndiyotero ndiyovuta kuti anthu amvesesa mbali yake ite ena akuona kuti ayi ena undiana amayenera kukhululukidwa second chance pamene ena akunena kuti nanga ino mukanakhala magulu anthu amene amaloweredwa nyumba ndikumakhapidwa ndi ziwanje kapena kuphedwa pansewu just because mukuchoka untchito kaya mukutani mungamve bwanji. Nde aliyense akuiona nkhani mbali yake koma ndi mmene zomwe zikutani zikuchitika ndi gulu limene likuoneka onena kuti likupitisidwa mu ndege akwera ndege ena koyamba akwera ndege koma kuchita kuwauza onena kuti ulendo mumene mukupitawo akuti simukabwereranso achita kuwauziratu ndi anyamata aja amalira aja amazoti mukukafa kumene mukupitawo. Nde dziko la Congo zochitika zake kuyambira kalekale ma 1960s zimakhala zokhumudwitsa zomvetsa chisoni koma nzomwe zikuchitika. Ndi anthu akuisokoneza nkhani iyi ndi nkhani ya Marcel Malanga nyamata uja anachoka ku USA ndi abambo ake amati akudzalanda boma aja imeneyo ndi nkhani inayosiyanira nato anthu akuzipanga mix aja amafuna kuzapanga anapezeka kuti abambo watani aphedwa koma imene ndi nkhani ina sindikufuna kupanga confuse ndendiyisira pompo kuti zomwe zikuoneka kuti anthu aphedwazo nkhani yake ndi akuluna anthu achifwamba amene amatani amazunguza mzinda zikomo kwambiri.